Hais lus. Hnub no zoo hnub zoo nyoog, tub ntxawg na, kuv zam ib peb lo lus tuaj rau koj. Kuv yog koj txiv Txoov Tub Lauj na, nyob lub zos Huab Xais. Kuv hnub nyoog muaj uas 65 xyoo lawm, yog xyoo 1952, kuv laus laus lawm na. Tham ib peb lo lus rau koj, kuv tub, koj nyob sab tim ko, lo lus tham tuaj rau koj na, los ob peb lo lus rau koj nyob tim ko ua koob ua hmoov, hais tias ib leeg nyob ib ntxees ntuj, cov paub hnub nyob xwb tsis paub hnub tom ntej na ntxawg lawm. Kuv yog koj txiv Txoov Tub, kuv tham peb lo lus rau koj hais tias tam sim no kuv noj qab nyob zoo los mog, kuv kuj nyob zoo lawm tsis muaj dab tsi lawm. Hais rau koj paub, ntawm koj qhov nyiaj koj muab los rau kuv 100 no ces kuv lav los muab kho kuv tag lawm na mog. Hais rau koj me tub nyob tim ko kom koj tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, kom nrog rau lub qhuab qhuas kom txhob muaj txiaj muaj nkeeg, zoo siab ntau na ntxawg na. Kuv hais li no, yav tag los ib leeg mus nyob ib qho, koj mus nyob deb deb tim ko lawm, peb nco nco koj kawg na, nco koj kawg los tsuas yog lo lus hais xwb, yeej tsis tau noj ua ke nyob ua ke sib hlub me ntxawg. Kuv yog koj txiv Txoov Tub, kuv tham peb lo lus rau koj hais tias tam sim no ces ib leeg mus rau ib leeg ntuj lawm na mog. Peb ces yuav kom hais tias tuaj xyuas laib koj ces peb yuav tuaj tsis laib mog. Koj nyob xyoo puav es yog ces koj ho xav los los koj ua ntauj ntawd, rov qab los xyuas peb ib zaug nawb ntxawg nawb. Kuv yog koj txiv kuv hais li no, tham peb lo lus rau koj, yav tag los nim no kuv kuj xav xav kaw lus tuaj rau koj tab sis tsis muaj tus kaw laib. Koj twb los ib zaug lawm tab sis yeej tsis tau tham rau koj rau cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nyob sab tim ko na. Ib yam li thaum koj pog tuag los muaj ib lo lus ua tsaug hais rau koj, koj hais rau tej neej tej tsa tej kwv tej tij tej niam tej txiv tim ko, nej tej txiaj ntsha tej ntsim nej pab los rau kuv nyob tim no kuv yeej nco ntsoov nawb mog. Nim no kuv nyob deb deb tsuas yog lo lus hais rau nej xwb, lo lus tias nco nej tej txiaj tej ntsig tej kwv tej tij tej phooj tej ywg, tej txiaj ntsha tej ntsim los pab kuv. Nim no tsuas yog lo lus hais xwb nawb ntxawg nawb. Yuav kom hais tias kuv lub dag lub zog yuav pab tau rau tej phooj tej ywg ces tej niam tej txiv tej kwv tej tij ces tej zaum yeej tsis laib. Lo lus hais rau koj, koj ho tham tham rau cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, cov neej cov tsav, koj cov kwv tij kwv npawg nyob sab tim ko kom tias lawv nco tias nej tej txiaj ntsha tej ntsim tej nyiaj txiag nej pab los rau kuv thab kuv niam lub ntees ces kuv yeej tau txais tag na, yeej tau ua nej tsaug tag lawm tab sis tsuas yog ua sab tim no xwb. Tshuav cov tim ko yeej tsis tau hnov. Es tus kaw no ces yog kuv tus tub tus thib rau na, yog Hawj na. Es nws kawm tag rau xyoo no lawm es nws los txog ces nws mam li los kaw cov lus no xa tuaj rau koj ntxawg nyob tim ko kom koj paub. Ntawm cov txiaj cov ntsim no ces kuv nco, ho ntawm koj tus kwv nruas los ib yam nkaus na. Nim no yeej pab ib yam nkaus, yeej nco tag nrho. Cov txiaj ntsha txiaj ntsim ces yeej muab coj los yuav ib tug nyuj tua rau nws lawm. Kuv yeej zoo siab txais tag huv huv es tham rau koj es koj hais rau cov phooj cov ywg sab tim ko kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau lub qhuab qhuas. Tus txiaj tus ntsig kuv nyob sab tim no deb deb, kuv tsuas yog lo lus hais xwb, yeej nco nej tus txiaj tus ntsig kom tag ib txhiab ib txhis, dev npuas sim noj sib noj ntsws nawb mog. Es koj tham tham rau tej kwv tej tij tej phooj tej ywg tias nej tej txiaj ntsha txiaj ntsim tej nyiaj txiag nej pab los ces kuv nyob tim no ces kuv yog ib tug coj sawv daws ces kuv nco ntsoov hais tias nej yeej muaj txiaj muaj ntsig pab rau kuv lawm na. Ces kuv tham ob peb lo no rau koj, muaj dab tsi los koj niam ntawm Txoov Tub nyob qhov no thiab nws ho tham ib peb lo rau koj ntag. Tub ntxawg, laus lawm es nej puas nyob zoo? Nyob tim no es kuj nyob zoo thiab, nyob zoo os tab sis wb laus lawm ces tuaj tsis laib xyuas nej os, nyab nyob deb deb, hlub hlub nej los lo lus hlub xwb es nej ho ua ntau ua ntawd nej rov los xyuas wb ib zaug. Es hais rau nej paub hais tias tsis muaj me nyuam los puam chawj es nej sib sib hlub nawb mog, nej tsis txhob sib sib ceg. ua lus nej sib sib hlub, tsis muaj los puas tshaj, nyob nyob ho muaj tej tug me nyuam nej ho mus yuav ib tug los rau nej ua tub me nyuam. Yuav zoo ces ib tug xwb yuav zoo os me ntxawg, es hais rau nej paub es nej sib sib hlub ces peb zoo siab hais tias nyob tim ko no es nej twb pab pab nyiaj rau wb los es nej nco ntsoov os. Hais rau nej paub li ntawd na, ces wb laus laus los wb xav xav tuaj xyuas nej los wb tsis muaj nyiaj thiab wb tuaj tsis tau os. Es nej los nej tseem yuav nej los xyuas wb os mog. Es kuv lam hais li no xwb os. Nyob zoo nej nawb mog.